M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 10 April, Lachitatu la Mulungu wachiwiri mu nyengo ino ya Pasaka. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi, mutu wa 5 kuyambira ndime ya 17 kulekeza 26. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Marjorie Sichali kuchokera ku St. Denis Parish, Rumpi, mu Diocese ya Mzuzu. Mthenga wabwino ndi monga momwe adalembera Yohane Woyera, mutu wa 3 kuyambira ndime ya 16 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Rymond Mwale kuchokera ku St. Denis Parish, Rumpi, mu Diocese ya Mzuzu. Mawu oyamba a m'buku la Ntchito za Atumwi. Pamenepo mkulu wa ansembe onse pamodzi ndi anzake aja, ndiye kuti achipani cha Asaduki, onsewe adadukidwa nazo. Sono adagamula zochitapo kanthu. Adagwira atumwi aja nawatsekera mu ndende ya boma. Koma usiku mngelo wa Ambuye adatsegula zitseko za ndendeyo nawatulusa. Adawauza kuti, pitani mu nyumba ya Mulungu muzikauza anthu mawu onse okhuza za umoyo wasopanowu. Atumwi aja adamveradi zimenezi. Adakalowa mu nyumba ya Mulungu mamawa nayamba kuphunzitsa. Pamene mkulu wa ansembe onse adafika pamodzi ndi anzake aja, adaitanisa msonkhano wa bungwe lalikulu, ndiye kuti bwalo lonse la akuluakulu a Israeli. Sono adatuma anthu kuti apite ku ndende kukawatenga atumwi aja. Koma pamene anthuwo adafika ku ndendeko sadawapezemo. Adabwerako nazafotokozera adati, tapeza ndende ili chitsekere ndithu, ndipo alonda ali chilili pa makomo. Koma tizatsegula zitseko sitinapezemo munthu. Pamene mkulu wa asilikali aku nyumba ya Mulungu ndi akulu ansembe adamva mawu amenewa, adatha nawo nzeru, osaziwa kwachitika zotani. Koma munthu wina adawauza kuti, anthu amene mudawatsekera mndende aja ali mu nyumba ya Mulungu ndipo akuphunzitsa anthu. Pamenepo mkulu wa asilikali aja pamodzi ndi asilikaliwo adapita kukawatenga atumwiwo. Sadawatenge mwankhondo ayi, chifukwa ankaopa kuti anthu angawaponye miyala. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Yohane. Yohane mutu wa 3 kuyambira ndime ya 16
kulekeza 21. Yesu adamuwuza Nikodemo kuti Mulungutu adawakonda kwambiri anthu apa dziko lonse lapansi, anali naye mwana mmodzi yekha, komabe adamupereka kuti aliyense wokhulupirira iyeyo asatayike koma akhale ndi moyo wosatha. Mulungu adatuma mwana wakeyo pansi pano osati kuti adzazenge anthu mlandu, koma kuti adzawapulumutse. Munthu wokhulupirira mwanayo sazengedwa mlandu, koma wosakhulupirira wazengedwa kale chifukwa sadakhulupirire mwana mmodzi yekha uja wa Mulungu. Mlandu wake ndi uwu wakuti ngakhale kuwala kudadza pansi pano, anthu adakonda mdima osati kuwalako, chifukwa zochita zawo zinali zoyipa. Aliyense wochita zoyipa amadana ndi kuwala, saonekera poyera kuopa kuti zochita zakezo zingaonekere. Koma wochita zokhulupirika amaonekera poyera, ndipo zochita zake zimadziwika kuti wazichita momvera Mulungu. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, mawu athu alero tikuona anzathu atumwi akuzunzika chifukwa cha mthenga wabwino, akuzunzika chifukwa cholalika Yesu Khristu amene wauka kwa akufa. Ndipo tikuona kuti amenewa anthu anzathu atumwi akuyikidwa mndende. Tiziwe bwino lomwe kuti ndende zake zimene ankayika sizinali ndende zabwino, zinali ndende zoyikamo zigawenga zoopsa. Ndende zina zinkakhala ndende zija zochita kukumba pansi ndi kuseka pamwamba, kunena kuti mmene momo ndithu makhala mdima wazaoneni, makhala mdima weniweni. Chithunzithunzi chokhala nafe chimene Mulungu amachita, Mulungu amabwera kwa anthu ake amene akuvutikira iye ndi kuwasogolera. Tikudziwa bwino lomwe kuti makalata ena amene timalemba analemba Paulo oyera, ena ankalemba ali mndende, ndithu amalemba mu mdima, koma ankakhala nawo kuwala kwa Ambuye, kuwala kwa chikhulupiriro, kuwala ndithu kuonena kuti kuwala kwa Ambuye kumawalira anthu amene ali mu mdima, amaona kuwala kumeneku. Ndipo ife tikulimbikisidwa lerolo kukhala ndi chikhulupiriro mwa Ambuye. Tiyike chikhulupiriro chathu mwa Ambuye nthawi zonse, tisatekeseke ndi mdima pokhala ngati anthu opanda chikhulupiriro. Ifeyo ndithu tiyike chikhulupiriro chathu mwa Ambuye. Zonse zimene tizikonda, zinthu zabwino, zokonda zathu ziyambe ndithu ndi kusirizira mwa Ambuye. Chabwino chimene timachikonda ichi chikuyambira mwa Ambuye ndi kuthera mwa Ambuye. Kamene kumene chikuchokera sizikusangalatsa Mulungu. Inde zinthu zikumaoneka ngati zabwino, koma kumene zikuchokera kapena kumene zikupita sizokondweretsa Mulungu. Tizisiye. Choncho ife ngati Akhristu tikhale nawo mtima wokhala kuwala kwenikweni, mtima wowalira anthu onse. Mu usiku wadusa uja, usiku umene umatitengera ife ku Pasaka, the Easter Vigil, mu usiku umene uja ndithu timayasa kandulo la Pasaka. Ndipo ansembe amanena ndithu
ungweru wa Kristu. Kuwala ndithu, kuwala kwa Ambuye athu Yesu Kristu. Ndipo timayankha kuti tithokoze Ambuye, tithokoze, tiwonge chiuta. Kuwala kumeneku kwa Pasaka, kuwala kumeneku kwa kandulo, tikafika pachiwiri tikupeza kuti akulowa ntchali chimuja koyamba nsembe anena, akupita kachiwiri so akunena kuwala kwa Kristu. Anthu tikuyankha ndipo timayasa makandulo athu. Kutanthauza chani? Kutanthauza kuti Yesu Kristu kuuka kwake kwa akufa akugawana nafe. Pamene ife tiyasa makandulo athu, zikutipasa ife chithunzithunzi choti nafeso tikugawana mukuwala kwa Ambuye athu Yesu Kristu. Nafeso tikugawana mukuuka kwake. We share in the resurrection of Christ. We become one with him. So ndiyeno kuti tisavutikeso ndi ndima, tisatekesekeso ndi ndima, tikhale ndithu anthu olunjika maso athu kwa Ambuye. Chimwemwe chakuonesesa ndithu maso athu kwa Ambuye. Chimwemwe chimenechi chitithandize ife kukhala anthu okhulupirika. Ambuye atithandize kuti tilimbelimbe kuthesa mdima. Nthawi ya Pasaka kulimbalimba kuthesa mdima, kuyang'ana kuti kodi ineyo mdima umene uli pakati panga ndi nchani? Kodi zimene zikundibwezeresa mbuyo ndi chani? Kuyang'ana kuti kodi zimene zikuonesa banja langa kuti lisapite pasogolo, banja langa lisantamande Mulungu, banja langa, umoyo wanga usakhale wothokoza Mulungu, chimene chikubweresa mdima ndi chani? Tilimbelimbe kuthesa mdima umenewu. Tithesa mdima umenewu ife ngati tiyasa ndithu nyale zathu ndi nyale ndi kandulo amene ali Yesu Kristu, amene atisogolere, amene atiunikire nthawi zonse, amene atithandize ife kusuntha umoyo wathu, ndipo akuze chimwemwe chakuona Iye ndithu nthawi zonse. Chimwemwe choyang'ana Ambuye chisachoke pakati pathu, chisasokonezeke pakati pathu, poyika ndithu ndi kutamanda Iye nthawi zonse mu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tiye tipemphere abale anga okondeka kuti imene Yesu Kristu akubwera mwa ife kukhala nafe, Iye yemwe mwana anali mmodzi yekha, natumidwa, nasanduka munthu, nagawana nafe, kuti ife tisunthire kwa Iye zinthu zimenezi zitithandize ndithu kugawana ndi kuonana ndi anzathu ngati anthu amodzi amene akuyenda pa ulendo wofika kwa Ambuye. Pamene timayika madzi mu vinyo pa guwa la nsembe, timanena mawu onena kuti mu Mulungu wake Iye adabwera nakhala nafe, natengako munthu wathu kuti ifeyo nafeso tigawane ndi umulungu wake. In his divinity Christ shared our humanity so that we too may share in his divinity. Iye uyu wakava chiuta wakagawana na unthu withu mwakuti naseso tigawane na uchiuta wake. Kubwera kwa Ambuye athu Yesu Kristu pakati pathu ndi chaulere, ndipo kusanduse ndi kukuza chimwemwe cha Kristu aliyense. Amen.